Tala Fou nei fo tai ao Samoa o le whaopoponga o tala lau le teo Polenisia. Ua whaalau loa mai ei nei le mtanga luenga o leo le mana o mia wa veai o ni whamtalanga i le mema wa i le li i tolu lua tau sanga o motaa o a leni whinau. O a leni whinau o tau mea sina mota ai pe o na ta ua le whaalinga whalawa i tela mtanga luenga o leo ma leo la toe fuata ina o lo o whaia i aiso e ngai whainga tau whaamalea. O tua ia ilo na whaafolinga o ia o isi tangata. Whaao ngā ai telefoni wha avea ili a wala wha soli tu la fono e mawai tupe mai tangata lau tele. Mai olo fia mawai e leo le li leo a leni whina wa muataa, tolu lua tau sanga le matua. Matal sanga ina e leo le lau tele o Samoa, mo se whaamtalanga i lea li i, ia wala au waveatu i le lua. Olo fia maua foi. Mai lava le mtanga luenga o leo olo fia maua foi, le li i o a vei, mila lawina faasavalu po o fulumanu po o manu mila lawina faasavalu walua lima tausanga o le soifua mai sa matauta i savai va yala mamuata lo ma salomia i soli tu la fono le telepe fale malengaoi matal sanga inai fo ile tunu lau tele val awane le ofiso leo ile lua po se ofiso leo latane. Peita ei mai lava le tu lau leo utoe maua teo filo tu mua sefo. Sa falawa i tele mai le fia maua i e leo. Ai ua toe maua le tremi nei whaaftai ai le fsoso ni mai le tunu. Ai mo ngā luenga ngā ilu malmtanga luenga o leo ma leo le toe fuata ina o le whai ungol vai aso talwai lean wha ma vai atuai. I le li leo le sunga e lia masoi. Ua malanga atue ngā lue mo malo au whaatasi po le United Nations Peacekeeping Mission i South Sudan. Mai le tu lawa leo o ta wai e talitonu o la lātou tautonga e tausi matu mau le tu la fono ma le tausinga le file mu ua le ngata i Samoa. Ma lātou talo si ai le tautua lea fu e li leo mo malo au whaatasi. O le sa na nafi o le a whaangalonga tai mātua le atali i a Kevini po Kevin mai tafi toala. O mole mawina mai e lona tau ai ngan tātou whaatalanoa. Sa alu e whaangota i le pōle asto na ina te neid whai ungol vai aso ai ma le moai. O le tala lea tau ai nga mai tafi toala o se atali e whi nautele ai mai se lava o le loto alofa. O lo oa onga le li il kolisi o palalaua ai o le whaangota o lana ia lea fsosoani i ona mātua le tau singolo la tau ainga. E le tau mate o tā penanga lava mō tau mawhore o sa lea nā alua i le whaiva ma maliu whaafua se i ai le atali. E loto alofa e fi le mu e fi nau e le se tangata e alu i tā inga pe atu ua lea onga. E alu lava i le fale mai o se atali i usta i tele i ona mātua pe ona tā ua e lona tau a inga. Ai o le whaanoanoanga na tuai o na maua se la vea i moia. Ia matue maua lava le fsosoani le lātou lava nu. Le tino Kevin ilva vea o le sa. Lea na te anei e pe on ta ua lon tau ainga tātou silingia e lata i ai. O le alii e ulumatua le whanau e to lima o na mātua mai o le āmisia le to tele e māsani ma lātou sila fia le nei a talii. Moli atuai ma wha mai senga ai o wha amawhan whananga tātou Tala Fou i mātua ma ainga wha avau. O le vi ingo le atua le na ave i ail wha mua le sauni ngā lotu wha aftai le fiafia na fil malu tāpuai a le ka le sia katoliko Roma i muli vai. O le sauni ngā loa i e pāte pati ail tau sangalona lua sifulu le tutua a le to manga mo e popua ngātia i Samoa po le SVSG Samoa Victim Support Group. Na moli mawina le talivala au a le fionga i le amo malu le malotu to tasi o Samoa le na fionga tui maleli whanava a le to a swala uvi le lua ma le masiofo. O whaafenga inga mai e ka le si e fia i Samoa. E au fia i male e whakasa ma mona a sofitu male AOG Assemblies of God. Ai, o lato au fwoi pese si ufofonga le lei. Le ana pese ina vi inga o sauninga i tu la. Ai, o le whaita wino mau mai le tusipa ia ma upu fola. Ma moli ma wina e pa anga le SVSG. Sunga lau le mali e tua plata i vau mal faltua. Sunga atuala Josefa Bonifacio malfaltua, mulipola analosa, masuyo a fio anga o savai i maupolu, ai ole tu sole fitu se fulu whanau maile loto ali Campus of Hope, ma le lau tele le tunu uleana a waile sauni ngā lotu, ma whaatumuli ai le malu i muli vai le fiafia nafi.
Mai lo whanga solo pea tawol manga le lua sultau sanga o le SVSG le nei vai aso ma le nei masi no iuni lua o lua lima. E malolo ai le so ia le whaamasnonga whaitu malolo mta upu lima vai aso le u amatali ai lo na whao vai aso le nei. Beita i wale isa whaamsinonga le songa fuas fluono ai tu le avano i lo ia i tu e lua ma le whaamsinonga e whautana i ai ala tau ngā luenga so ai mo le vai aso le nei. Ina wa umane le mole maua Marie i le stofi ma le sfrailo vaso taluai mai lo ai lo na ta o le whalavelave tau ta vale na la mole mawina ma Samuelu i le afiafio le sulus fulo aprila lua o lua tasi. O mole mau fo i le na Marie ma le afuanga o le mta upula valea i le sa ilingo le amio tonu po aina maliwai tu au na whanau mai ai le tele o molianga whaasanga i le to ono o lo te te e o la tau molianga. E au fia ile tai o le fas la uli al mali topla te i vau fe pula i whaasavalu li o whaatau malama awawa o te maita i tu stala ya Lisa Marie ma le sunga Samuelu ma lona faltua ya sivai. Ua moe ai le toa i le aso ai toi whaawa wail tai au le aso lua o le aso a tai au. Talana o le nei tu la mai lau le tio Polinisia.